Ancrer le temps loin des tourments, ancrer la vie dans un précieux moment, ancrer la vie et le temps dans le présent, s'ancrer dans un lieu, s'ancrer dans un passé, s'ancrer dans un temps, ne plus revenir au moment où tu as compris que tu avais tout oublié. Plus de mémoire, elle s'est enfuie, partie avec les vicissitudes de ta vie. Tu ne te projettes plus dans tes souvenirs, tu prends le mort pour te projeter dans ton futur. Penser à la vie, penser au passé qui ne veut plus te rattraper, penser à l'autre qui ne se reconnaît pas, se penser dans une loi, se penser dans une foi, se penser dans un regard qui n'appartient qu'à toi.